Аиҳабыра реилазаара аилатәараҿ раԥхьа еилацәажәеит амҩаду аҟны автомашьынақәа рныҟәара аԥҟарақәа аԥсахра ралагалара азҵаара. Ахәҭакахьала Аԥсны атәылауаҩ ареспублика аҩныҵҟа автомашьына даҽаӡәы иҟнытә иааихәазар, агәрагаратә ршаҳаҭга имамзар ауеит шьҭарнахыс. Уи азы аиҳабыра ирыдыркылеит ақәҵара. Аԥсны аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ, ақыҭанхамҩа аминистр Беслан Џьапуа аҭыԥантәи ахала усбарҭақәа рструктура аԥсахразы апроект рыдигалеит аминистрцәа. Уи инақәыршәаны ҳаԥхьаҟа араионқәеи ақалақьқәеи рхадараҿ иҟоу аусбарҭақәа рыԥсахуеит адепартаментқәа рыла, уи иабзоураны амаҵурауаагьы рхыԥхьаӡара иагхоит. Убри аан аԥыза-министр Александр Анқәаб иазгәеиҭеит, адепартаментқәа раԥҵара хаҳарала аусура амҩаԥгара ишацхраауа атәы. Иҳәеит аӡәы ҩба-хԥа штат анааникыло шыҟоу. Адепартаментқәа анеиҿыркаалак анаҩс, аҭыԥантәи ахала усбарҭа анапхгаҩцәа русура акыр еиӷьнатәуеит. Арҭ аԥсахрақәа рзы аиҳабыра ақәҵара рыдыркылеит. Аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, афинансқәа рминистр Владимир Делба ҳазҭоу ашықәсазтәи абиуџьет далацәажәо аиҳабыра ирыдигалеит аказначеитә ԥҟарақәак рзы апроект. Урҭ иҳәаақәырҵоит аҳәынҭқарратә ԥара еикәыршара ахылаԥшра арӷәӷәара. Иара иалнаршом хықәкылатәи абиуџьет ԥара даҽа хырхарҭак аҿы аныхра. Александр Анқәаб иҳәеит хықәкылатәи аԥара шныхтәу изызку аус аҟны. Уи амш иурақәеи аиубилеиқәеи рҟны аныхра афинанстә закәан еиланагоит. Владимир Делба убасгьы иҳәеит аџьатә шәҟәы ҿыцқәа иаарласны ишыркьыԥхьуа Аԥсны ахархәаразы. Дара рыла ирыԥсахуеит ажәытәқәа. Александр Анқәаб иазгәеиҭеит аџьатә шәҟәы ҿыцқәа рхарҭәаара шымҩаԥгатәу азакәан инақәыршәаны, избанзар аџьатә шәҟәқәа ииашан ҳчынуаа иахьхадмырҭәаауа иахҟьаны Урыстәылатәи атәанчахәтә фонд аҟнытә ареспублика ауал ақәуп. Аилатәараҿы ишьақәдырӷәӷәеит Аԥсны асоциал-економикатә ҿиара аиндикативтә план аус адулара аԥҟарақәа. Аиҳабыра убасгьы ақәҵара рыдыркылеит аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны ҿыцны идыргыло, мамзаргьы еиҭашьақәдыргыло ахыбрақәа рыхәԥса. 1993-93 шықәсқәа рзтәи Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә Еибашьра иҳәынҭқарратәу ибиуџьеттәым рфонд азакәан аԥсахрақәа алагалоуп. Уи инақәыршәаны афонд аусзуҩцәа ахԥатәи аихагыла аҟнытә актәи аихагыла ашҟа ииагахоит. Аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ирықәхарџьтәуп 3 миллион мааҭ инарыцны. Убасгьы аинвалидцәа рзы Агәыӡератәи арратә госпиталь аҟны иаахәаны иқәдыргылароуп 6 миллион мааҭ рыхә амедицинатә мыругақәа. Аиҳабыра арҭ азҵаарақәа рзы ақәҵара рыдыркылеит. Аиҳабыра убасгьы ақәҵара рыдыркылеит ареспубликатә унитартә наплакы Абжьаҟәа амазара Аҟәа араион анапаҵаҟа ахьаиагаразы. Ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистр Џьансыхә Нанба аиҳабыра иреилиркааит аусурақәа реиҿкаашьа, иҳәеит рҿаԥхьа иқәгылоу адҵақәа рынагӡара ишаҿу. Александр Анқәаб иазгәеиҭеит, ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистрра аусура иахьыԥшу шмаҷым ареспубликаҿы, избанзар иҟоуп анхарҭа ҩнқәа анбылуа, иара убасгьы имаҷым адгьыл ахьыҳәазаз аҭыԥқәа. Арҭ аусқәа зегьы рҿы иҟаҵатәуп ацхыраара. Александр Анқәаб хаз ҷыдала дазааҭгылеит ачымазараҿ иахҟьаны ареспубликаҿы аҭагылазаашьа зеиԥшроу. Иҳәеит уажәазы уи шымариам. Аҳақьымцәа ирылшо зегь ҟарҵоит ауаа рыԥсҭазаара аиқәырхаразы. Ачымазара ҿкы мҿиарц азы уажәы алаҵақәа рыҟаҵара иаҿуп, аха ауааԥсыра зегьыҵәҟьа ари аус рхы аладырхәӡом. Ас ахымҩаԥгашьа иашаӡам, иҳәеит аԥыза-министр. Агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәба иазгәеиҭеит, Аԥсны ауааԥсыра 500-ҩык рҟынӡа алаҵа шыҟарҵахьоу. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.